Kalian nyadar gak sih kalau kita bikin short YouTube yang udah niat, penontonnya sedikit. Tapi pas kita bikin short random, gak jelas, jelek, kok malah rame yang nonton. Ini kenapa sih? Apakah kita harus demo ke YouTube? Tapi jangan sih, jauh kantornya YouTube-nya. Pokoknya ini gak adil. Yang setuju sama aku pakai sound ini biar admin YouTube-nya dengerin. Udah capek ngomong mulu. Mau ke apa ya hari ini? Blast channel enak ya.